Mheshimiwa Amos Nyaribo niko bono akwanire hetaro y'Omorai Bw'Ense ya Kenya William Ruto yorobere gochakwa kiwa sorongorwa gusigo cha creditco ria ankyo asatebire hegatia barai kwikirania senseme yo kurase county ya Nyamira niko bono barachi kwenekia egetaseni kiegari y'omoro busegetange kiereri nabo igo chinyomba cy'oburaro hase eskuru ya eskuru yokorwa amaigerio y'obubwene ya KMTC hase agandiri abana inchi kobeko marembe chinga kichetari ochakira Jumatatu abera Jumapili jioni mo president wa Kenya William Samuel Ruto na achabe nseme ya usi ya wansi Nyamira itukodia Jumatatu na dajo okora Bosongo itukodia Jumaina ndobwate si project awo jawotara ne chinde ko inspect na bono ga wansera konga ndobwate chire kwa gacho ndobwate SGR bananchi banyore ri baba matebi nga jiwaje tetebe nande nga yakobera arwo agende kyabanyoru arigererie nga ke university ya ikira sobwa gacho bwaye aji Nyamira town arigeri hostel cha KMTC nga kichansira ndachi bekeri na riborso amayo chegeti kia primary Nyamira address abananchi ikonga station nero yerere lakini todate ko mobori bachenje design ikia twa bwete korokoro chebira terogoro war mobori bweche state borari no we county government to lease it out yona watu angobutora gakega tanyora stokori ne mesigo ase mesigo EKERO igona kia kitora mobori station yeki ni webe na naka do no monne Bw'Ense agocha Kenya to bwata monne Bw'Ense oyomo igo na ndi na robwate esaro ichibe cha Kenya chance ongobori abantu baito mo welcome na shangwe na ito kumobori ebinto anyare gotegerera igona ko bwate birengeri yao abi wanchirwa lakini mwageni karo tokuraira ngora turakora esabari eyo narongo batebiga ki mu karibisho monne Bw'Ense